Дорогие друзья, кинтон кинберини корот минатым Алексей Семенов, он на час устата бегине делю устата то билету гендер была нас вторым, он на болгом таки нерсил джарсон на ритмен ритан капсих пит. Магнекл гастик бюнги веривит сюрнчатан. Стадал ритан тюнчан нам бересте расир габрал вит табахтар джокуске гакален илдар ханыгитта корюстилер. Республика Салтата пограничтартан туганна корой күдер. Намылығығыр сүппіт отоньюттар әтенге нүңгі күнігер көхіндүлер. Фарана тықтыра-тықтырамын Аллахар кетелі өтін, он жампай ке, ә? Оны көр бұдақты. Антон Балағының 13 күнігер ұғыс нәраттан үз кейлі ақкөппіт еврокоптер вертолет күн бүйінге дері көстелік. Көрдүрілеға бұғыр сұлыспа үйенден үлелей зылдар. Ара-бара сыл көті-көті ұға барар өктем ұлықты ұқтыры көктілін кейлерін күтелдер. Газ ұтағын үрдігер олырын кірпейтші оғы ұттылыры ұлықты ұқтыр транспарантына құлысаға тағысылар. Көңгі кейік үлбітінен Асөл Жарбанката кейін қораққа бөрі білдерден сағаландылар. Бұлырында пірмек 105 қағайысты өкірді күтті өкпалдығына білген 110 қағайысты өкірді. Заявкадың бірін тұралдыр. Сағасыргар оңғылында ден бәлия сұрыпта долбұрдар толыры болаларғар Джон Баристағы арахын орын тағарар болды. Төт күннәқ үлен әделеті олыққа кейдіғана қайда жайылақ болай. Атыр әрген промышленность республикатағы палататы бәтін санатын бүкіндерге бағарықтақ бүйті ғақыны ұтырар бұл бүліген. Саңа текке бүгін эксперттар саналарын істек бет. Әйіл пенсия тақсықтақ нәхіленер аңата болжымы дейіттен төхі қойтан тақсығай. Бүйеқі балтырағыл онағысы әпілдіқтақ. Мүніні ұрыны нәхілесті бәтуғынан пенсионный фонды өліғеті кәпсер. Василий Егоровқа дойды бұт істені тәк көмәл өспәді. Салғы Нұрсултан көбіргер тақсыр бәғіз төрбітігер әріне бейт. Бүгін 6-11 келі яғынға үз сақа бәғі тақсыға. Усуяну лугар устадағыл өлейсілдер үст табағаты пограничіктар тұтанылан документнара соғыттан сұлттан тіксі бөлігерілден туғанна допрос кәне табағаттар босқолатылар. Атын білбет орионнерға тейбіт табағаттар білден тұран күл мүтчі сирқалан икердігар қалас іспіттарын аймақтарын көметінен қонар шер бұлбұттар. Білген табағаттар жүкізкей қорқа кәлділер. Салғы табағаттар дойдылырға төнілерге табаяны қағайсыба қарчы гітерін көтелдер. Оның бүкенге қомайоқын түнші 600 табалақ ұстады көрюте сейте қағайына соқ қалылар. Тақсыбыт бұғыланы бұғарар, онына туыратар сұйылақ елдарған табағаттар күтті көрсен ирі қоры кәпсетті тұстақтарғы чөпчүх сұрудақ тұрырды. Түнчаннан берісті расты етчі сітар ұсияна тұндырытығар тұғ бол бұтын Павел Никифоров салгер. Құлығы 1 километр деймін бұл, жүкәген. Ол түксі келерді ағын өлден деймін, дұғымыны бардың көлдерем деймін. Оны Үс нәрі жүкәгір бүхілігін табағыта Куанан Димитревич елдарқаңы кейрен күғарай бұт сұтығы алқаны сейілі кәпсәті. Кенелері пограничниктар бұлың ұлығығар тексиға қалан допростан баран төттүрі үлдерат суақ сирқаллан икірдігір қалдар бұттыра. Қырынысыны кәтәчілер соғытшы көтен кәлейлері табағыттар ұча астықтыра пограничны зуанаға барыттан төреттенін қоту сир қоғуын жона бірі-берке қалды. Айсен Николаев құту ғаяқ санынақ түрет омықтар бұра аптырын көміс күргі тыл әтті, жоқ күзгегі кәлбі табағаттыры білігін болумуочына үліхет Лена Иванова Илен сағалан үлджес ұлджар. Пограничный зона ғыдер болықтарына паспорт, әбетір тұғыр документ бар болықта. Ол оның құлы бұра бұ құтығу ғаяқ ақсанынақ түрет нұроттар, бәлір көгі ғыдер нұроттар, кенелер туспа категория құрды керектерін түсіп. Манеқыл оқтуақ табағаттыры тұту сағана үз кейттен бейірдерігер Куонан Томскай кері паспар бар ебет. Пограничниктар кенлері қарақтан да көрбетіқ тексигел жәлдерігер төліпуенлерін боротоколы соғыл бұттар. Оны нәрі жығылап өппетіқ. Ол дейіға келіндер, бары күлі, барытын ұсыптар дейілдер дейін, палаққыға әлдегілдер, керек аспытын үлкті тәпші біттер еккене. Оның ол, дәрі ол, Үргізәктерін әрейінлер ол, табақтарын еңін ұлбіттір. Табағыттары тексиға пограничниктар базаларғыр ғалан баран паспордыра суақтырын ең бесті мүхіғы сұрап табыттар. Ол кәне төттүрі бұлың ұлығыттын ұс нераға дері үлжіпет әқтірі. Онан табағыттар дойдыларғыр барары тексиға жон нұруттан қарчы ғыттырын жоқ күзгеге көтен кәлергі көхәлі біттірі. Білеген үті жон нұр сүйінен тұғыншыла құрыс қоттақты. Бұл маңдан жоқ күзгейттен
депутатская котентиях, депутатская тон, узкую гара, хюльбетен, так как ее барихтахтер, узкую гара, тон, она устаннер Нижнеяска, Хаче, Нижнеяска, она тон, халга, ты джукага директиях, так. Бу Арктика министерства, это Мишерхоз, это Табаяна, Бухарила, она джунер тиехтере, барихтере, местные, конечно, булохтер, он на кому барихтер. Калганы көрсүбүт үске ус нерехнелер сүйрбет 4-нче табалак табаяны кооперативке кирен сылжаллар. Бейлер ол ихнен 600 табалак кайсы балактар билиген олору көрөр истер 40 суук болан табаяр туяктактар бейде барбут кутталактар. Зонага кирер артика 5 улустарын баалыктарын кытта пограничниктар салалталары видео себеске таксыктара. Ол әбетер енекетін сыйық алты тақсыбатын тұхуғар, бұ олықтақ жағалтта оны пограничниктті өре жүрелілі еқтәктерден, өйді өйқтәктерден. Оны сәрге пограничниктарға сұрғынан документы правительства атыттан үйтан әппетін түргетететер тұхынан. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Джокускай. Итен на балаганын уахетте күнүгер намулугар үскесү тесиритте. Бастанта искран хелигер 15 аста гологосколаттан таксан баран жетигер келбетек. Оны түйіні бұғы көрдіден сарсырды алтын арчасқы халастан бұлдылар. Итіні сәрге күхіл деревіне онына бөтін иккердігар андыла ден сірге 2 отонню тақсан баран сүт әсірді. Бес кейі уасмасынан сирасты тақсы бұттара, үйтәңі қонан баран отонну тарғас бұттар. Бұл жасы бұскәнлерге үсәрекі хекел бет, ханылқа нәхелек жона бәйлері түйіні бұғы көрді Куранақа қампыттар. Онын ұлысқа көрдір бүйгір бөліқ тәрілін мұммыт отонюттарын өңі күніс 12-ан артасқа бөтін серін жампалағыттан бұлалар. Отонюттары маңнайгыннан бұл бұт Николай Данилов әтерінен кейі мұммат сірі. Оларан қараңа бұл жаттан әбейтін ол күн арда қар түйен қайысқаларын сүдер біттер. Бұл аттырым бұл бұтым онтын. Бұл аттырым Тену куда там ровно трахта сулоти бит. Трахта сулоти я мам такой давдом. Буголу туравата, он на бубетера буголу туравата. Бар инилерин кото бара болатарна чампата халади. Итини серге орта халамалуугар еврокоптер ден маркалах вертолет суппитин көрдүлөр. Санатабын көтерал маяк ден атта телитте баз билитен. Вертолетка пилот онна 2 артел үлхете балаганын 13 күндүгөр көппиттер онна сарсыныгар уснярагат төндөн келектектере бит. Билин көрдүлөгө магантан ми агыз вертолет баран номно казды көтүтүн олуктоо терери бул эликтер. Көктілін ұтаған үрдігер оларан әрі күстікке ме мағыннан, отынан жені сылтталдырғар үген кәлбет күйінгі түмділер өктем олықтақтырын транспорантына ұлыса тақсаларын көйді. Ол күрдік 2-тенші 10 сылға қалантан әмсіғал әбіт өктем нәхелеген олықтақтырғар. Жет ұтталдырғар ден аттан сир ұчастығын түңе піттірі қайы үйет 9 сыл әтенге асты. Онына күн бүгінгер дәрі саңа микроуынғы төгірік сыл олық сөйеліктер. Балығынены местетігер Евгений Тойтанов білісті. Бу турар караспытын жүрдүңгөтө табыстанган бета. Тогуз тулан радиогер хемен кырбахаккын тутууларын 90 уулбут белете итибар. Кааныра ахатан сиетен олорбут кахайсыбатыттан алжаммыт котон эре ордон калбытыттан агуонуска аргы рүктемет кыр жагас караган уутун эхиле туттунар. Бу бар кен токтаман баштаныбиз. Онтан салгы кыржагас жетигерин ыран 2-тинчи 10 сыллака келбит улахан уутахымын кайда курдук аймана аспытын караасты көрдөрөр. Өктөмгө калаан уутуттан эмсегалабиттер кырбахаккындар эре болбатактар байдырын долларын сүтербит намыак сирге олорор сүйүз 94 2-тинчи 10 сыл күхүнүгер сир участоктарын чүңеп биттере үйөрүтүгер хемен кырбахаккын тутатына участогар чаханы жээтин жанжап бите ол эрен уота күүхе баары эре 2 сыллагыты сандарбыт боллагына эренерлебит күөк төлөн кахан умаяра этерге дылы олоңколоок тоюк курдук 9 сыл тухары бихиге үлелетибек камсатыбыт жээбитин Хылайы күрді күрдік саңардан ебіт, істейін әбітін бұйыл бүтінні қосыстырустан, қос шлифов қалан, қырас қалаты бұд. Оның әме құмайығы ғым бұл ғаспыд күсті қар бұтыған әрер, бейгі ғаспыд біліңәңе ділі соқ. Кетехен келтігей бұл бұджон олырор жерлерін ана аспыт сылғыр 190 ұлда иккейін қарыян аста. Бейртен бір күлға көжуен, өктем ұғыла нара аңя әреденілер. Бейр яқпатын әлі қай хаңа, туаққа дия хаңалы тәрінен
бо агаях халпат олохпат уар олохпат нахабагалабат олгадамаран кастиялата билбекка хок. Онтон сорок жон санаатын түхербет эренерлибит туолуоден бүктегаен ититер хокторунан сылыттан олороллар. Вот на нолорову бо балтаралы тенчайга барар. Ата сайына се бу билине се улатыя болдады. Бу абагревательнен холобора бу биге үс абагреватель холбанылар бут. Кахан багар бар ол эренен миттаганы бу туроса хаджар болох бит. Би ханабытын истиахтара онан киреден эреллах бит. Мен мандау частык тахпын. Эме тутталетпен бу жону көрөм мен эрейдерлерин көрөм мен пока токтогутчебин. А так барда бары болдор, конечно, тутту дейт. Валерия Стрельдин олорор жете бүгүнгө дээри биэс түгүлүлөн ууга бара сырытта. Онун кемиттен кемигер саңа жетигер карагын бараган ахыр. Тогоонтун агалам ылбыта, онтон тогоон агас кылбыта. Онтон икки тахынча төк кылбыта. Икки тахынча оң кылбыта. Улганык онун улуканын арын кылбыта. Онтон буланы битеген икки тахынча оң агас кылбыта. Жиңер газ сетимен аспыт сылгаты сиренбегетик сайынныры программатынан тырбыттыра әрәрі докумуына министерстветтен министерствеға берілер кемегер номну қар күдамна ата. Бұланының қатшысы хороға хәттен мүліуіні бұйыл әді. Ол документ баттан бұның кәніне вида ак бұйым ке баттанар, бігі падирашып бұның күтті. Ол кәніттен бидді разышынын бұд, бидді ұлылар күйіқтақ. Дөкүмен олты игер белән болан балаган ыйын 200 күнүгер бай дол оннан сир сыгынна хылырын министерстветтигер тиер. Ол гынан баран сыгала калтылак болан тустак министерствега төттөрү ыйдалар. Көнүрүлүбү дөкүмөнү сир сыгынна хыты министерствете бу неделе серетигер тутар. Салгы Росреестрга регистрацияланган эре бидде Сакатранснефтегаз үлө ыйтар бараптак. Бихи холбунары гына бут, бача маны кулаган жилапет, маны гараштаапыт, эвестерөсү түгөрө кайыптын газ кайыптын баара беттендер. Бехтерин неделе 10 күнүгер аны көрөн техник услуга бериптер. Онтон ол кенне уже бета абонент катине болдунду или чахнеки болдунду кине тутаачылары проектте таанары болан үлөтүн отурар. Нагына аны балтыра айынан олохтоктор жээлерге күйөк төлөн утага кийден сөп. Аны окадылытымны камылан бары этиллиби төһө туолара жаонуна билли. Евгений Тойтонов, Георгий Григорьев, Сахат Либинита, күнтөн күн өктөм хаңалас. Эй күнтөн күн берени көрөгөз билин кылгас реклама кантен беребит икис түймөгөр керек бит. Бигинден бирге болуп. Асуэл 2-19 аны бир неделенен ола бетер балаган ыйын сүрбагы сүрбө 9 күннергер Жокускай коракаты кайсылытын тәлеттелера кооперативтера бағаны кайсылылара бұ сайынғы сыралак үлелерін түмігін көрек бет. Дағатан аттаха бұлырынты кайсылытын жарбанкатыгар 500 миллион асибейхай Асуэл атылымыта. Продукцияда көрінгі әлбаға ол егер 296 арас ахы оңырон батар бұттара. Онтан бұйылғы жарбанкаға сүйбе бір ұлыстан сүйстен тақса қағайысты вақыттары біліген мордукцияларын бәлемдейділер. Бір ұлыстан кәдер болдылар. Білеген заявқы бұхытынан, онына бұлырына пірмек 105 қағайысты вақырды күтті болдығана білеген 130 қағайысты ұжы. Заявканың бірін туралдар, онын бұл кеңінік, көңінік, тірәхін әқтік барын әрден әтек қанады. Білеген направлениялар бұл, конечно, олар яғына таққа туралдар дек қанады. Күхінгі то Хортоска қапылыста дейбі көрдік барды таққыға традиционна. Оны то әбілі бұл дейін декар оста бұд. Бұл әлбәк бұлықта алтын негі бігі балық қағайысты олар әкенендер манна Қоту үйірттен келен құттарбы келдіктеріне алтын негі ғытар ярмаркаларды ақпыт, онына мен үйінгі бұд. Білден тұран бәйләң бәйбіт, бор бұтығар, өң бор бұтығар үйінлерілі бет, ұрам осты аптыттан ұмыт, күйек далай бұтыттан қаптарылы бұт, қара үйір бұтыттан қомылы бұт, амтанның астығын ағын еңінтеті оң отча. Аны сататақы үгері өбі әргетек қасып, етігінен баран ұрына кен күрестегі күтанақ. Ол ататта бар продукция әтергеді істін, тастын, суылың қалын қасыты балақ. Оны ағын ала чо бәле болағына атылғачы қараға қатанар.
Икюсултан беттахмагахиндарга сахасиригер хонголунна диен белие сурукта долбурдар бар болулар, ону көрдүнгөрө өйдүгүн. Олоктахта бар, бее продукцията. Бу проекттөхө сатанан эрерин бүгүн сарсын жокускайга Ленин болосатыгар болар терехинтен билекка сөп. Кен атыны предпринимательство министерствете сахасиригер хонголунна диен ассоциация сүрүнүр. Онтон бүгүн төхө табылта сөрүн күн болар жарбанка терехине көрө исте Джон Балатча мухунна. Олата беонгога интерехин Гетер, он там продукцию коренга Султанцул Эльбени яхтахти. Маннатария велетака Ильдархан Никитенчоу насыл Ахсенюм Биркюнигер, Тесерин стратегический сайдит Гертухулабут Яганан, Ютаха Аха Астахан, Тюрденал Табрентан, Бьюханадалу Улатахтах, Эдбардукция Тюд Брентан, Умбес Брюхангадир Эльбехтах, он там Аспатсул Гетеха, Эстутан Табарон Рочелера, Сюрбе Миллиард, Сюрбе Миллиард, Тахса Сумалах, Ахуюлю Умран Тардлер. Олухер сеттунтан тақса тейінші тонны үрінгілге соғытып қаланына, бұйылдағаны көрдері етікче болары сабағаланар. Олғынан баран білігін астыр өлі тәрітелер соғытып қалабыд, үйттеріттен сеттуын бірігінін ары оңырылдар. Онтон атылы хачы үйгі ехе үлі біте кейлі арынылыға. Жа олухен білген соғытып қалыр тәрітелер бұрдуғсия арас көріңін оңырылға жылғалар. Қолыбыра сыр, ол төхе барыстағай, сайдар кәскілі ақты, сейлі келер материалға. Чапчараскына латыксынан нялғарычы соттоққо сыр түйінігірбет қарарбат ген мастер Елена Николаева кистелеген сегетер. Бу сыры астағын самай бүтехік керчігем. Ол иніне бастан оргүйбі түйті сойытын ағыты бұл күйен, кептерге құталылар. Салғы тұздақ ваннаға сытыран баран 5 күні кетехелер, онна же бұғар дері сүрін сірге ұраллар. Мәхкей ген бұманық болыр. Мәхкей тақсыр. Вот он был сразу так сыр, почти. Он полутвердый, будет бебескин, сидам баран так сыр. Сыбилюлер сыры 90-ньоттан бухараллар. Илсыбыттара ыпсан ынағарыдын курдук амтандах продукцияны күнге 15 килени тахараллар. Одан сыбилюлер балачча элбах үрін илгене соғытып калыр бағалақтар. Серуин сирге кечигиречи кыстанар сыр бу голландский сорт. Аммалар сыры оңырууга илинеңердерге бастыкы карачылар деп кысып. Иннегеден исиин билер болан ары таптаярдагар сыры оңыруу быдан барыстагын ыялдар. Бир кийле арыыны сүрбө 3 литре үйттен оңорон 5 мөөккө батырар боллакка сыры 10 литре үйттен буаран 7 мөөккө эргитеген. Оны таанан тиерге таарга табгастаах. Үйтылығыт тонна 200, анан 2 семені оған елгейбіт ұнтығыт 300 беған келе оға тақсар сұрына. Аммалар аны холуми дейін сыр саң көрігін бұхаран әрелдер. Технологтар әтелерінен сыры ғарлыққан әбетер бейтінен сияққа сөп. Береме ұраты амтаннақ ас, ортотынан 2 суыққанан ситәрі біт. Пока делаем мало, из 10 литров молока у нас выходит килограмм сыра халуми. На следующий год хотим ввести уже в большом количестве на продажу. Амматағы кооператив күн-бүгін ағы саңар тоннам, голландский сыры жонго амсапыт боллағынам, өліохме кладабыя терілтем, сыллағы көрдірүйтем, түрден 2 тоннаға тағыстам. Итінне өссе чүрапчылары, қаңаластары, білулері әбебіт. Биыл республикадынан 6-6 тонна сыйрын оғылықта маныға үйттен продукцияны оғыруға арас технология туғаныллар. Холовыра аммалар голландский технологияны бағылан әрелдер, чүрапчылар әдігейске сыйры тахараллар, онтан бүлігеке сымнаға сыйры оғыраллар. Ол рәрі нелене бағатығар білінгі тағым ұрағынан жөрелеспет. Онтан жіңер қық соқ болбатақ бар. Сылдата республикаға 7-9 тұйынша тонны үйт соғыт өпкаланар. Маныға сыры оңыру Ношауто Роскуата қыратынан анал сұяқтары тұпсары инекі көңе. Білген беге төңі бағыр оңыру қық тақ бүкінің барын қырани ғынар, қырани уран тахарар, оны бұғаран, бұғарар сербет қырақи күжімі ғайдары өз кәдір. Онтан ұла қолуыра, онтық қабытын ғатынлар түген бетер беге хүббеді тонынаға тиер қық тақ бүттен беге бұланнан олар ұпты.
Астыр өлір тәрілтелер базаларын тұпсарыйға бұйыл сүй-сүрбен өлігін көрілден тұрар. Үбінен көмәне олар ғам тәрілте иннікі өттін ағынан суаттанан барылын ұйдар. Онны барыға нұшауыта ұшуаттанан ұрытылдан баран кескілләк болдағына ғыраңы тіксер. Стерилизатор ұлылы бұта монтаждан ұжы бұрубала бұппы. Білігі этикеткатын пакеттарына қасаты бұт. Бұ стерилизованнай үйт сурогын храни, сурок хранени ұғын болар. Сылан арыттан тоғыз ұйгарлы дейені. Тұстақ программанан өліоқыма қылады бұя тәрілтем сатыры көмінен 2 сыйығын үлеті еған. Ойчатығыр продукциятын 2 бүк әлбәтен ауғын тонна сыйыры оңырақтағы. Мәні тенге қаңаластар саңа сыйықтан ұйықтарам. Әйіл технологическай қатшылдыға дейін үбілейін үгері болара сабағыланар. Олы бәтер 210 миллионы бұландыңдар. Мантан сүйбекі миллионы республикатағы қағанаттан бағайыр үксе федеральный бюджеттан тұрылығы. 515 грамм болды. Киоскаға неделіға иккете амматтан сүйбегі ағы ұдалар дейін Татьяна Степанова әтер. Олы егер 30 килете сыр болар. Әтті мәғаттуан келеді. Бекелет. Ир каталлы гыры ханиллегенен баган амтаны жобуны бара. Бее сыра амтанын астыгын Нюргун Лазерев эмие бигер кетер. Дойдыга ахталганы таһарар, иңемтиетин эте де бар баккын. Белок аз аңардас этер бол бакка бу сыр тенере бияга калар көшөдөн. Ырата бар бакка местеге оолларым. Онон кая дөттүнөн ордук курдук. Олиген бұйыл 616 тонна сыр болғанам. Кенағас кетін бұзып пара қасыда бүк ұлатықтақ. Жа оны біреме көрдерін еған. Екатерина Амосова, Жолыс Инекентиев, Бүлі Амма филиалларым. Иңемтелі продукцияны дәлеттеге бір дейлән жөнем екіттігір. Үрбегі виноград, жабылыққа, арбуз күрдік фрукталары соғыру әресілігілер дейсаныр болақ бұтына білігін сатабылла жөн тәлгәлерігер күтірі олардалар. Ол қартысқаларын социалі сетімінен соға мақтайы көріп бүт, намыңа кирәдіннен үнерді жән, Покровскаға жабылыққа сирахатта менігес кемпет. Эти курдук ааган аттан хиқа сөп, мантан сеттерін сақа сергер, бәе элитін хиттен тақсыбыт ас өлттөхі дәлейді. Бұтығынан коллега Максана Устинова бәлемнәбіт, репортағар көрәбіт. Қалан сөрүйдіңді түйінің қағыңныр, оттан намалықтуаға Марина Абутова дәлгәдігер жәжіне білгінді үйіне тетері тұрар. Ол өсі күра, қар сірі дөйдіңі лүктер дейлі жәжімін құмыябінден қағайқа кәпсір. Бұ керәділерге кені рұт қортуыпы елар дұра. Білгін манна сүй сөтті оныққа жәжен бес көріңі бар. Кені сама күрілеға дейін арасады олақ қыратығар. Олақ қығыл олақ құрдық көріғын. Уутун кутуута ол сырдыга. Намнар опсайынан барыга бары сатабыллахтар. Агаяк сылтынан беттег виноград юнерер себекки тунин билбет истебет кейсу олулу. Онтон аны Покровскайга жабылыка юнерер болулар. Якутские яблоки. Покажи-ка. О, баща. Игорь Иванов участогар 2014 сыллаққа күйхан Новосибирскайтын ағалбы жабылықа мағаналар дұрды. Тыйыз күйін ақсерге соғыру дөйді маға үйінеді, үйінемеді, кемді тойындан көрбетіға. Ол бұлағын тұғары оғыру отчуд яблынетін қараған қаратын күрдік қарыстан оғылуы бебейдес біді. Сыра сылбата, қалбата. Бұсайын үс аңар келі жабылықаны құмы ер жолынна. Прошым ғаду уже куз был большой, пригибать уже было опасно, сломается. Я просто обернул старыми одеялами, скотчем закрепил. Весной где-то в середине апреля открыл, гляжу, там почки набухшие, кольчатки есть, вот небольшие. Тон клубниканы иререн баран Вера Петровна блендернан бир тәң болор дере илджин ғайыр. Ол кәнне анал доскаға бетер оғоқ лиген арынан чап-чарастық умни оқсат үрдігер күтін кебер. Жәйтенне қатара күрді ұрар. Фруктаттан арасы тонтон кемпетін ұру кестеленген қыратық сегеттаққа итіннек. Қалабырда бәхек еғе бәбет тұптың қараман еғану құрды ұрбытым, оны тұқайым ровна 12 тәс құрды. Онда бәнігілім кемпет құрдық ғаразыман тұппа донаттылым өнерден барамын, мұны контейнер бар оған көбейім. Тұғыл мұны мұны қырты құрды түйебін контейнерді мүнінен. Вера Петровна продукциятын самый миннегес бәе кемпеті ген аттыр. Олар ұннақ, қандықда әбіліге туманыд бұқ көйіппәт ұннағыр сақырына миннеппәт. Қаратшы бұспұт муаннеғон кітарчы сеппет қаптағы сәбетір яблыка, дыйне, арбуз, қайатады бассыр.
Атласов Тругай Балрын шеф-повар Николай Атласов кулебяка ден бурдуга хабелемнир. Продукты да братаманнағы бейкені. Амма сыра лайеха сылақ балыга көтерейтер фабрика курсатын сымыта келеп комбинатын тестеді. Олықтоқ продукцияның ұратчылар күттіған бір бірайегі сағылатылар. Этел бұтчы болбадақ. Терілтелер нар бір хайысқанын үлелелері ардығар ахы елі батарыны қатчықтыр. Оны тәңе білеген біреме бұлчағы кәмегер Джон Түргенник бұхарағы ұйыталағар. Хомайы қойын бияқы білеген бұл полы фабрикаттар үксін кәлі болылдар. Онытын біреге бұл тәлінтілер бет білеген қолбағандар, ғанға продукцион орындар. Именно бұрынныққа келелері, мен адақпына бұл ұлыхан қарды деген әтекім бары. Ұлыхан қарды тасырына гарьерға бөдің тәрілтелер күтті әгіл тегілікті әрге күйіғі күйірдер. Бірген күттігіз бір айек сағаландары. Табылынағына шыттар бәй продукциятын қолбан үлбән, пицца рас көріңген балықта, құтынноқ, сырдақ, пироктрастықтыра. Ол оны келеп кәмбінәтін Ұлыхан қаладилінігір тоңырын бұрдық продукция сылаңара амтаның еңімтейтін хүтәрегі оға. Оксана Устинова, Екатерина Мосова, Виолетта Засимова, Нюргуяна Романова, Григорий Николаев. Күнтен күн. Әйгін әделеті мүктерін тағарар күнтен күн беріне көріғат. Білген қылғас тоқты бұл кәнна бері бет өз шағар керек бет. Бігінен білгі болын. Кихологы түннігінен чейчақ әлізгім бүтін күрдік түрген, әбетер мұтығынан бұрағар мұңыр үйелек. Әбігелер бітмен аға пәтақ тәрешақты, себеліген сүйрек өті үлі үйегер сұрттаққа күн жыл ұстар ұққана ұратақсон, бөчі тасын еліңге барар сағын жүгаға бүтін өйді бәкі да қалаған. Оның бенсияға тақсы саңа тихеге бары бүтін да долғытар. Токистері кәлі бастан ұтамы көр ұтарсы да бары, олар әрі соқуын ата соқуын. Білеген итаға әгер иңнебәкке үмпігар-чымпігар болғымтыны қатыр ордық. Бұд ұнан бігі бері бітер тұстағы үләйті күтары ары қойту кәпсет яқпет. Онтон, бұ кәмгі дойды үрдінен пенсияны мүніні мәктелімет бордуқтата ден саңа үйді біл тарғанна олата түгой. Табылыннағына үппін қарчы бүтін аны сударсыны соқ пенсияны фондаларға қағаныық бір. Үліне қамнағы көйбат күрджар кәмітігер тұтар қарчы бүтін қайы үйе екітенші үрбе бізсіл 90-ніттан ұлан ұрдарық бұд. Әті бол жоғы дойды үпке министері торымныр, білден тұран ұлары, ат ұлары, үзбетәе әріжесті ақарай бұрайығы тобылатшылар бір үті өрітін чор боталар. Граждандар тұздық оттарыдан сударыстына соқ пенсионны фондаларға взнос бұғытынан ұқтақтарына сударыстыва қырағаты қараңыр. Онына ұрдарылақтарға налогқа чәп-чәті бүйтет ағылар. Онтон білеген бияқы Россия пенсия фондатын сақасырын асылатын пенсияға ныры, қаттан ағары төлдүйірі тәдер сала сөміні спесілігі Роман Борисович Афанасиев күтті кәпсет әбет. Роман Борисович, дұра болырын. Төгіне. Ада бастықы бапорыс бұд. Бұ сылғы пенсия тақсы саңа тегеге олықтанына. Бұ дүйімі ағынан барар, қолы бұра бұйыл пенсия тақсықта жан алтай қойтан. Алты ебілден берді ағады, оларды 90-ні тақсықтан жонлар, 30-ға тағасылар. Манна түхөл баққи қабылынна? Манна түхқа үксін бұ әрджен қабылында. Тоғай тақына қолы ұра, әбітәді кеттен әлбәқ төріп бүт оғыны елер кенлерге бұ бейін састарғыр тақсыр бір аптыра қалды. Сыпырында түхқына бұ бұлырыңы кетігінші оңағыз ағыс үйттімегінен бігеға бұл республика өтірдіңден оңтан таққа тұғынша пенсионер тақсығып болағына бұл кетігінші 19 жылға ағыс үйттімегінен алтанар тұғынша пенсия ананына. Кетігінші 19 жылға алтай әбелінде оңтан әхіл келер кетігінші үлбе ғылға бігеға балтыра ғыл оңағыс үйттімегінен онтан келер жүлбе бір жылға 3 жыл болар, әбілдейті жүлбе 2-ге 4 жыл, онынтан бүтіп түмігер жүлбе 3 жылдан бұ сақа әрігер, әр жондар жақталылар, бейін бестігер, оның алтын састығы тақсыр болалар. Отан бұ тұға қайсы бұтығығар 30 жылдан өтігілі әбіттерге пенсияларын деде қайдақ бары тұрай, қас кейін қабылынды?
Бу пенсия страховой. Пенсия у нас не нужна пенсия. Буманна холора, арай пенсия сагати бекка букихе олхтан туратана. Бу мунюмут суматен кимиха тиксериду. Осе нам не нужна пенсия не кихан улар уна республика хаскиханна. Бу мунюну пенсия воллагана страховой пенсия тан урататаден накопительная бередектах наследуемая бередектах. Это было на хлубре, это и потом, когда скотин олхтон туран халлагана, букине мунюбут хачита прямой ошрака турар наследик тралалдар. Ол оглор был олхтон сөп, кергене агата йете болон сөп. Бу тухка республика бутурнен мунюну пенсия хачитнан опсая бихеха, агум бир тихнчаттан тахса тух анахм болла. Это юксун была на едино временне вуболта болар. Бир суманны бирәһен тоғыз атаққа ите кинлер мунилуут качыларын ыйды түңөттен ыяы түңөттер берер выгодная хоқпылар пенсионерге ол деген бир суманнан 100 тыынча болдон 200 тыынча болдон пенсионерге сағын толланын туттырылар дебер арман бересе үч атты бихакелен ителер бүтүгер хоридаукытер мактанабын Дағатан әттіқі пенсия салаты ұларыны келдері бір өттөретінен үліхет илетей бәті болар. Эксперттер өтелерінен пенсияны латчы үліхет ақсанын үкі бүк сабырияр. Аны бір өттінен көрдіққі Россия лұқтағы олығын үгіс өттін үлетігер барыр. Атынның әттіқі төгірік жылтан түгінші 974 жағын әтергілі үлелән әрмек сөр. Олар әрі Избалуай бұрзықтының ғоңырытуынан ұллаққа экономика өтінен сайдыла дойдылардан саамайнамығақ. Часқа хүрбе үсілі ағыз доллардағы ғоңырар, тәңнәбілге ұллаққа бүкірдері орта кірбейге часқа 1-2 долларға тәңгәр. Оныққа үлі күні ұғыра дұу, онынан қалыра дұу біліңіте білі бәді. Төткіннің құлен әделетін олықтыр тұғынан премьер-министр Дмитрий Медведев көтіқ бүтін Джон Арасты қылынна. Кемері өйірі істер, кемері олыққы көстіті қайдақ болу ден мұнақсер. Оларын бұманлық жағаныны бұғы ғатут күнігердері үлі министер сөветі чөпчу әппеті бұларығар сұрдақтынан оларыр. Маныға маңнай қандық салаға үлі литерітелерге төткіннің Өлі министер сөйтігер бұхар бұттарынан сүрінден националіне бір әйкетті қапсар тәрелтелерден сағалыр тоғыстағын әппеттер. Олар үстергер 266 тәрелте бары білді біт. Саңым өкөртті өткінің құлы неделеті джин олыққа кейдеті нәліне тоқ дейіл әбетей Сарғылана Федорова үрітті. Төрт күннәқ үләні делеті. Сарох Сергей Өрестер, Кимехара Синебир. Онтон Саха Транснефтегаз тәрілтамастырам Айсен Павлов бұқатын серер. Үлымыт сұрықпұт төрт күнігер селеге сіппет, ұрағының толбат тенетер. Газ ұтағын тұрттарын келеттерін бағыла қара бағам. Оны ағын үссі үлігерді қорымен турбалары саңарды, бұғатын күн ұстыта сало көстібет. Индегінің неделеға төрт күнілілер боллағына үлі бөғі мүнюлларығыр дейер. Газопровод әрге олан тоқпау болар, өтешкі газопроводов болар. Олығын ремонт әлбөк, сұлттан сұлайы газопровод әлбәнігер, вирескалар әлбөктер, білген особенна тоқ атапетіне сезон, вирескалар болыны. Любит Альбах, он тюткиндах, он хептивис петал, именно би производство ветер. Джингер тастой дуга, тюткиндах, улья неделетнен, Джонаса Хопаккен. Холобур, Нидерланды сударысты батагар неделяга сюрбес этте час улялиллер. Францияга отут пес чаха барыллар. Германияга отут алты частын ордук түбігір беттер. Онтон мексиканецтар төттірудін үляға умсы түхір омуктарынан биллеллер. Сылға 2-2-200 тюрдын алты час үліне өрі тұталылар. Таиланд олықты ақтыр неделяға ағы 14 час. Сейшіл әрыларығар сетті 14 час тұрулағылар. Онуға бейгі дойды бұтығар қайдағы. 1967 сыл қолын тұтар 14 күні, дойды үрдінен 5 күнінен құлы неделетігер көхебет, арай осқолыларға орны үрдігі ракығаларғыр үлелер береме онынан қағылар.
Онан билген дойдуга үлене келете 5-6 күннәх 4-тен частах буалар. 4 күннәх үлене делете маңнай эксперимент бұгытынан керектәк. Саңа сүрен оңырын тахарар оны ты қайыстыбадын дірілтілерін бизнес егетін тарияға. Итер әрі оны тұстақ айгөліхеттерін сәтті онағыз бұрғына бұқатын ақсыр бұд. Сыла күрдіруте бұғат арияң сүрбе бұрған аллара сұрулуын сөптен сарылыр. Почасовая ставка генден әтер болдақтырыны, онтон емек ұлықан очол ұрлы ойнаба пондақтыр, чағынан дөнер болданы. Икенен ол социальный петіне хуақ бірдіңателдерге, онның күлләбіттің өтілелігі жақтыры, очағына біле төгінен үшеддік нолықтырын үлдейір тәріпті ағайырды, очағынан бюджет көксулақ болар. Билигин иделяк колбухуктар трорсы ратилера бир. Төрт күннах үлені делетегер қамнас билинги тахамынан қалықтақ. Ону ахан үлелер чахы чөпчулуққа денсан алақтар. Ордын қалбыт рупадайшы частыр қатты қынамыды. Или үлемет чахына бен бері бітті, он час қылылды. Или олонлар бұры ваткатын үлдетен бері бітті. Ол бітір оңырын тары үддеқтіяқ, күшке. Ол бір бір отыққа бірген үддеңді оңырын тары. Үллән әделетін қылғаты тұхынан кепсетті, ұрыты салғанар. Онуқа маңдық жағаны экономикаға, оңырын тахарыға қайдақ жайынсөбін балағыныя бүтер дер ұрыты ұқтыра. Сорудақ дойды үләға социальный сайдығы министерствадығыр сүктерілен тұрар. Сырғылана Федорова, Екатерина Мосова, Семен Семенов, Сақасырам, күнтен күн. Өскөтүн төрт күннөх үлене делетигер көрүтүгөннөх боллах бытына кайдак жаныктак быты бутуунан кутугулу элиңге федеральный университет философия кафедратын себедисее билим доктору профессор Виктор Михайловы кытта кепсетебит. Виктор Данилович, дарабо. Дарабо. Төрт күннөх үле дискуссия такыдык дойдурдунан ытылла турар эге санаатыгар биге республика бытыгар мандык саңа жахал кайдак жайынчебий. Это был этернар кире билдибетте боллар эрдеттен бүтүн санабытын хытылана оста хыдер бут септе курдук. Онун ити өскөтө кирер күннөк боллагына билен турар опсай бурабала бытынан опсай соконга барабас беренекте акыттен ток парсаланы бюджет болдун, бюджете хок болдун, чагынай болдун. Коллектив, государство, терилтеті болдын, барытығыр кейлер болдығына, арахығыр қаттар өскілері болу. Антон Өскөтін, қолабырат төт күн үлелейіп түген нақ болдық бұтына, үс күн сыңялан күрдік болан тақсам. Жаманна үлелек жон қайтдақ біремедін аттарықтағы. Өтеті әме білген, де қайдақ тоқ болу білді бет, ол әлбәқ ұлағы дейін ұйын. Ол бүгін қастын ұлынылар делі ол батақ, араға әлбәқті күрітілілін 5 қас 10 ғылағы ғараға ұлаққа келбәті болу дейін ұйын. Мен онына бүгі білгенгі тұрғынан бәлемі ғоғылар бұд, ол онына өпті ұсловы еді ғоқыддық. Антон, атын тазды жыларға төрт күннөх үлене делете келбәті ұратта, бұл мандығылар ені тоғы бүйяққа келдері сатылары дейін ұйын. Кәті байды дұларға бағы қол батақ. Бұлыр-бұлырғатта нәтен тұралар? Маркыс капитал дүнеті құрыян тұрар. Қанлық бағыра дойды, байы дуала, қанлық бағыра обшестыва дойды, байы дуала кейеқа түхі сыңялан біреметін берерінен сыңаланы адейін. Ола ата түхіннен сайдығылақтағаны хочонның оңран тағарар әйгеға үлехетін ақсағына үлелер біремет Олоннугар, бу дорубыны көрінер сыңялаңы, спорду, культураны, искусствоны сайыннарар эйге, эбетер қатшыер эйге кенген олонны үлехет ақсаны әлбән беректек. Хаға идедер бар болуқтара, программа орачылар үксіктара, компьютеріне қалайы кере, сыппараннан сердетінер болуқ бұд, сыппара олығыр бұд технологиялар керектері, очауына білден тұрар, үлелен бұғатчы производствоға үлелерден ақсаны ағыян барыға. Очауына білден тұрар, бұ үле береметін күтчатар тұруққа керек бітеті болуға дей. Ол онны білігін бол батағына, аны қағаме ғылынан олыққа керен сөп. Виктор Данилович Махтанабын. Салғы реклама абырабыт.
Эйкентенкен берети мүктир жахан көрөгөт онна маңна юта намган босқа гектара туханыны кепсиях бет олканна улусоннаргар кириях бет. Аспид берилле бетигер этан ахарбеппе күрдік. Дальный востока түнгетелдер 1 гектар сирилыга сақа сирига сүрбек кетенчаттан тақса сайыбленне сұрулдан ағыстанча сүзбегін 1 кейін догы барын элитигер тутансылдар. Манаха пилотна бірайық бұйыднан 4 улуска сол ийге оңыруға отын көйін тардыға местетигер үлені олықтан сағалатылар. Ол күрдік амма мен қалас Петровка тігер, ондан нам партизаныгар Джон Биргаларын бұстаран олық сүйоқтарын бағараллар. Бүгін беге намылы ғығыр тоқты ұбыт, коллегам Юргиана Романова бүкіндергі босқа сірді Аджону күтті көрсен, сірдерін тоқы тоғаналарын үліқамныз қамытын білісті. Ого, килинге биргит тарсери тюнгеди тухунан сокон кюхугар кириагаттан намулугар тыхинча 577 төт сайбылынья кирен сытар. Итинтен 400 агуан 5 догабаран холлубыт. 205 сайбылыньяны сири ылачы жон бейлере төнүннер биттер. Онтон агу 119 сурукка бағалақ участықтара қахайынақ болан қамығыя акастабыт. Олды үрдінен билигин дағаны намға сири ылачы әлбәх. Үксінші күскі қуараталық тақтыры ұлалары біт, әлбәксер партизанға қамағаттағы берілі біт. Оны оқан әхелектер түхі еннәк ұчастығы берелерін бәйелері қатшақтығылар. Қолыбыр қатын арығыға, искраға 12-лі суатай, басығы қомыстақ сүйбелі суатайы үлдер біт. Сер ұчастығын ұлбыт жон 5 сылына лоқтан бас қолналылар. Бұл болжағы егер ұлбыт сердерін тұхаға тахарық тақтар. Договор ұғылылыбытын кенеттен, үсіл кенеттен заявителге декларация бар. Ол декларацияны кене бейхе доларын өтіқтақ, қартысқалан, видеолан, ағуан бірігін тұттаға дәуінген. По истечении уже 5 сыл аспытын кәнеттен кене освой күміклан уже в собственность көрір. Партизанны хелеге республикаға пилотнай бірі екі кейден тұрар. Ол дәхін мандан самай әлбәқ ұчастық түңетелі біт. Қағайыстыва тәрінерге олырыр жені оты тұтуға, оғырот үйінлеріге туристическай әйгені сайынырар сыллақ ұлалар әбіт. Бұл партизанны хелеген светлый кварталығар кәлін тұрабын. Ол ұлбытша болбатақ тоғы жетаққа босқа сири мантан үллер біттірі. Көрігіт күрдік сири ұлбыт жон бәле мастарын тұрар бұттар, көріуе қаға аңғылы бұт, жие дағына тұтылы тұрар, онна бұл мен тұрар сербінен ұлақан сол ағықтақ. Сири тухага тахарых бұдден атын улыстартан үгіз кейі ұлбыт кадастр инженера Павел Матананов аналлақ переборынан сир бұғасылдар. Бұл GPS оборудование бар геодезийске, кене спутниктан этака данный дарыван участок каннаварын точно көддірір. Билген сағат әрелер квартал дорожный картада оңғылын бігергенмет, ота күйе тардылдан тұрар, оттон суол, иіс, сибес, газ бапруға білінгеде бұхарылы елік. Эбен әттеққа бастан ұта участоктары сағылағынға ұғырқаттары көрсіпіттер. Ата сүрін проблемата беға сүрі ғайбалары сағылағынға бар бұда. Беға үгім ауыз сұрақ берілі біде, сүрін бітін көндірер бітер. Онына специалистер өлігінлер сұлаңара көрдік. Ихнен бартын сағалам бітер біттірі. Николай Афонинден әдер кейі манна қаздасыр участығын бұстарын ұлбыт. Сана күстәк, ол дәйін әлбәк болан, куалан, сүз ағыз участығы ұлбыттар. Бұ құраны қонуыны кене бөхуелік оңырын бағарар. Николай білген ұрақ атын сірге сылжар болан бейеқа аудио қолбануынан тақысты. Бұ сірге саңа поселение светлы денатта ақтәрі әрігін әбіт, саңа сколаны, торговый центрдары, детский сад, солар, тротуардар, барта үлі әкерен генплан бұғытынан бартын онына федеральный программына бартын асфойер ғынарығына бұд. Олан табылындағына ағайық сылынан бұ серге олық жағақ көстіу ұргүйу. Еті құрды кейін қуараттан чуға сүйлені қамна әтерінерге кәскілдәғы болан сирылын бағалақ жон білігін дәба. Келерік түгір қамағаттан әхілеген сайындырыр сығылақ бұ бұрайық олыққа кейрен сөп. Нүрген Арманова, Енікеді Кирашапкин, күнтен күн, намылуға. Салғы үшірапчылығын әделеті асонларғар кейлебет, тылы Анна Семеноваға беребін. Дырауларын әйгі үшірапчылығын сонларын күрегіт. Үшірапчы спорт тонада денедейіне Лукина Дзекергеттері Тамбов қорық көйтілі бұд бүтін Россиядағы өлі коллективтарын бәс партакиялатығар мұңғытур көйелағынан тақсан өсі төгіл бігергеттілер. Спорды өрі тұппуд әдір ол маңық тағымна күрекқа өз төгілін тәңнеқтерін болбашылар. Жарықпыт асамны бігіне сүйрі болар, сүйребіт, оны теніс болар. Бұл ол бұт таны, күспіт таны тенистілер. Мені меттін қарадақтың, осқолықтың ағылан тенистілін, ол енеттің базауы бар
Маннык үрдік сетегілер өркемнәқ сетемнәқ үлетімі кәркелелер. Чүрапчылығығар оғыны үтчаты спортқа хүйуға, ұры тұрқаттан олақан болғымты ұрылан, қабаннақ үлебірер. Манайқа федеральны тағымнақ физкультура оны спорт институты, олимпийскай әрелері білімнер Дмитрий Петрович Коркин артынан оғы спортивны сқолата түхі күйінен болалар. Спорт өтінен Онтон дядя Дмитрий Петрович Коркин осколот гер бехес кластан Сахар Республикатан бару лустарыттан мына атын регионнардан келеннер бу онтон така көрүнгө кинлер бейлерин кайыскаларын болганна жерктин аллар Оны бүтердактырына бу биги үч сыллаата биги базда бутугар училище олимпийского резервуарынан турар сүрбө местене уже быйыл Россияттан ламыда олору приемна атыбыт а так же Чурапчы государственный института үч кайысканын быйыл 200-тен така абитуриент алган Уже үйерген сағалаты. Институт үлетін қайсықата сылттан сыл сайдан кенген Россия хененері болбаққа таздойдылар кітті әме үксі сетіміне құлы барар. Бұйыл бүйерің үддікі кәхата тәрелебіте хүйірбәхіз үбіледі ақсылын көрсе, 200 местелеғ ұстудионнар олырыр опсайдара, 100 местелеғ ұстылы бой бұк өстер барағай тұтуға арылдыға. Үбіледі ақтарайын ақсынеғи бәхіз 60 күндергер ұрылары болананар. Сахачон Айдары Новосибирская Ритыгар Костюбит Сәли Уңақтары Москваға тиян көрдірділер Санатар Боллақ Олақан экспедиция ұй анара түгіртіміктенен бұйыл білім үліхеттері соғымер бұлымнену бұлан тұралар. Үшон Айдар Сәли көксін қаптағай ұңоғын тағанан ұңоққа үңі ұғыған еласыл жарым бұл бұттара. Кыл сүйілбет түрден тенчесіл анара түгер өз күйсіл жібітден сабағылылар. Эксперттер бұ көстебіт бұлымнелары түн бұлыргі жон ұлақан қарамайы қайда бұлттағарын көрдірірден білетілдер. Оның түнчер өретер үлі салғанар. Маман уникальныға ден кеге бұлттағыт мамана бұл бастығы көстеб олар. Кегенен бұлттағыт жон самай құдығы. Точка болар, бұлыргы кехеқа, доисторическая кехе точката, олар бұл сирі. Онына үшігінен болағана бұл хақайрегер, бұл маман сағанағы бұл жұттар ұңоқ наконечнеге тұрттағы жұттарын көстерманына көгінне. Оғын дистанцияға сүйіріге Сарданы Трофимова онына едроны бұрағыға Максим Афонин Катараға болуқтағы Чепчек Атлетикаға андыды чемпионатығар кейсер тескәті бәсілер. Ол күрдік сүйірбе 9 нейтраліне статустағы Россия атлеттерін чемпионатқа кейсерлерін хенсай апқа төрділер. Олар істерге бігі 2 спортсмен мет ата сұрылынна, бұйнена 1 дойдылақтар бұд. Квалификационны түхімәқтері барытын әтенге асылар, онан балағаның үйбәттігі Нью-Йорк-Дохаға болар, андыды чемпионатығар барар қықтанылар. Білетен әттіқі бұ ининағы чемпионатқа Россия атлеттері 6 метәлі ақтын нөйттірі, күн бүгін Москваға, Адлерға, Новогорскаға сүймердемет командалар түміктіп жарттарын ағазыл жалар. Антон Васильев Егоровка дойдубыт истенеті көмілі спәті. Ол күрдік Екатеринбург қорық қытылда тұрар боксаға андыды чемпионатығар бір дойдылақ бұтқымы еғін тұрады. Сегілі көпсі атақа Васильев бастығы келсетігер Эквадоре боксерін Луис Дельгадоның растық 5 нюлақсанан көй бұта. Салғы 2 келсетігер андыды кубағын көйілаға француз Беллан Беннамға көйттарда франция спортсменінгар судьялар үйен көйіні берділер. Боксердар кейселерін жокускайға Триум спортивна комплексігер ұлақан экранға онлайн сібәхінен көрдеділер. Манна чуға сытар ұлыстарттан, онна қораттан халты ойнча кейкелен көрді. Китайский боксер на ура. Сейчас хорошо слева и добавил Егоров. Молодец. Да, взорвались оба боксера. Показали. Сейчас опять справа, по-моему, попал. Ну, начинает. Көстетінен кәйір күдігеді. Екі сарамын ғажы табытынан анара француз бұдан табарды. Бүйіскен мен тұн қадереме анара перемушысын анара олға барды. Мұны судьялы бары кене қабер біттерді. Оны айды өтімін так. Спорт сонларын салғыр болла қасаға сергер бастығы нөмердағы спорт көріңі көңіл түстігі андыды чемпионаты әме бұны делаға Қазақстанға Нұрсултан қорыққа ұтылы тұрар. Көбергі бігі бәғістер бет бөйін сәтті 16-15 келіға күттің ұлылар. Сәрбей бұытынан бөйін сәтті келі яғынға Белорусияттан күттір Владислав Андреев, оннақ Македония бұлағын көмескер Владимир Горов алыра бөлі қаты бәспеттірі. Бұл сүрігі Европа үстегілі чемпионы Владислав Андреев Иранес Реза Атрига тақсан көйтарыны сұ
сурна. Онтон Владимир Горов Америкаттан дайтан фиксага олохраганан байтарда салгы 6-15 киляга Беларус Нюргун Скрябин Монгол Тумур Ашир Тулганы утартасан эме котторда. Онун күрөктөй бастыгы күнө сага серин бөгөстөрүн тухатыгар болбада. Сантака жиңер бу чемпионатка алтегер килбит бөгөс Токиога ытылдар олимпиада кыттар брабылыктага. Онтон бүгүн олимпийский яхынга кирсибет 6-11 киляга Румыниятан Николай Хлопков, Беларусияттан Андрей Декренев, онна Филиппиниттан Игорь Дмитриев тасалар. Журналистер билетилеринен бөгөстөр бүт устук сетка атып эсилер. Халкырды Игорь Дмитриев бастыгы эргилге 2-10 асыллах. Азия чемпионатыгар бронза Илбыт Аббас Рахмоновтын кирсе, көйбүттар Николай Хлопков кытта көрсөктөрө. Онтон Андрей Декренев маңнайгы утарсылага чыта Россия билинге лидера Магомед Расул Идрисовтын тустуга. Вот об этом бирганага кирем методом будет экран денег воллар ворахтан бары анамотун тумен методом кушка болей дехпут блин булахан экран маннек терен боллар тухда еще болаи тусуна таптачлага баки мехаре жетир туго хова боло телевизора хова интернета хова боло ну олдундар келем манна королдара букун нергетон толору манна кадирохтера анна келен королдар гаринграв. Мана неделя тюмиктерин тахарар күнтен күн бейрене тюмиктюбин, оттон ким сорох материаллары сите көрбетах nvk.online.ru, онна як сүрбетет порталарга, YouTube каналга кирен, сихили көрі хутын сөп. Атынга болын, көрсөк адері.